Showtime. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam kepada semua audiens Mata Memandang malam ini. So, minta maaf pada kesilapan teknikal tadi. So, kita terdelay sekejap. Oke, tanpa bermuasa, terlebih dahulu saya ucapkan jutaan terima kasih kepada Puan Jana Idrus di atas kesudian beliau untuk hadir bersama kita pada malam ini untuk memberikan sedikit sesi perkongsian ilmu berkaitan dengan satu perkara ataupun satu tajuk yang sangat menarik, iaitu berkenaan dengan pengurusan bakat, the Rado Talent Management. Saya rasa mungkin yang mengenali atau pernah mengikuti ceramah ataupun taklim ataupun talk, siri talk beliau sebelum ini. Tapi tak apa, malam ini kita cuba mendengar secara lebih dekat berkenaan dengan apa yang dimaksudkan dengan program-program ataupun prospek the Rado Talent Management. Kita malam ini santai saja. Yang penting apa maksud kita itu sampai, dan kalau ada sebarang soalan dan sebagainya itu boleh terus diajukan semasa sesi Q&A nanti. Dan saya mewakili ataupun sebagai moderator anda pada malam ini selaku penasihat Kelab Basker Universiti Malaysia Sabah dan moderator malam ini, juga mengucapkan terima kasih kepada pihak Jawatankuasa Kerustiaan Kelab Basker UMS melalui saudari Gloria kerana bertungkus lumus untuk membantu kita menjayakan program pada malam ini. So, saya sebelum saya berikan slot ini seterusnya kepada Puan Jana Idrus, terlebih dahulu saya bagi sedikit clue mengenai beliau. Okey, sedikitlah, yang lebihnya nanti dia akan bagi info lah, biar empunya badan yang share. Okey. Tapi sebelum itu, kepada rakan-rakan yang melihat sesi kita pada malam ini, boleh share dengan rakan-rakan anda semua. Okey, tak apa, yang penting benda ini boleh diulang dan sebagainya, boleh diikuti selepas ini juga, so tidak ada masalah. Cuma kalau pada masa yang sama ada rakan-rakan yang memang mengikuti secara live di Facebook Kelab Basker UMS ini, kita amat alu-alukan untuk share. Okey, berbalik kepada Puan Jana Idrus. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullah. Oke, sorry tadi ada kesilapan teknikal sedikit. Oke. Tidak apa, biasa. Itulah kalau work from home ini kan macam-macam, bah. Balik tabir tuh kan. Ada bunyi. Tiba-tiba anak masuk lah, macam-macam lah. So, apa? Oke. Ya. Saya kenalkan secara ringkas lah, Puan Jana Idrus ini merupakan bilang orang yang saya kenali lah. Yang saya kenali selama ini adalah seorang penyanyi, oke. Seorang juga usahawan dan juga seorang basker lah, oke. Basker yang aktif di sekitar Kota Kinabalu, Sabah, dan beliau juga yang sangat bilang orang yang sangat best-nya, beliau adalah founder ataupun ialah founder kepada Dorado Talent Management ni. So beberapa kejayaan yang telah beliau capai dan mungkin dia akan share dengan kita, bilang orang sebagai satu suntikan motivasi, suntikan macam-macam lah supaya kita lebih bersemangat, terutama kepada ahli-ahli klub basker UMS dan semua yang mengikuti program santai ataupun basker corner kita, klub basker Universiti Sabah pada malam ini. So tanpa melengahkan masa, saya dengan rendah hati dan bilang orang amat mengalu-alukan kesudian Puan Jana hadir bersama kita pada malam ini untuk berkongsi berkenaan dengan tajuk kita yang kita ingin explore pada malam ini. So saya silakan Puan Jana, mungkin boleh kenalkan diri. Okey, sebelum itu saya mengucapkan jutaan terima kasih kerana sudi menjemput saya dari pihak UMS atau khususnya Klub Basker UMS, kerana sudi memberi peluang kepada saya sebagai mungkin salah satu aktiviti kita lah kan dalam basker ni. Jadi saya mengucapkan jutaan terima kasih. Sebelum itu saya memperkenalkan diri saya. Nama penuh saya ialah Jana Noriwanti binti Abdul Rahman, berumur 31 tahun, mempunyai 2 orang anak. Dulunya saya bersekolah sekejap di SK Binoni, berpindah ke SK Beluran, SK Pekan Beluran. Saya menyambung sekolah agama Sandakan, sekejap di SMK Beluran dan menghabiskan tingkatan 4 dan 5 di SMK Bengawan, dan seterusnya saya menyambung pelajaran saya di Politeknik Kota Kinabalu, Diploma in Hotel Management and Catering. Okey, itu serba sedikit secara individu saya. Okey, bagaimana saya bermula di basking? Okey, bagaimana saya bermula basking ni? Okey. Lain okey? Okey, teruskan. Okey. Sebab macam dah nampak gambar bang, risau aku macam aku bercakap satu orang. Sengaja. Dia kasih highlight. Okay. Kita sengaja kasih. Kita kasih highlight dia. Okey, begini ya. Saya bermula pada tahun 2017 kalau saya tidak rasa, kalau saya tidak silap lah dalam 2017 atau 2018 masuk. Okey, baik. Sekejap bang Ya. Boleh. Ada iklan, sorry. Ada iklan. Okey, pada tahun 2017 saya rasa bersama Dorado Basker, di mana cinta pandang pertama maksudnya di sana bermula dengan basker. Okey. Actually kita punya bakat ni sebenarnya dia akan bila kita kurang praktis, bila kita kurang menonjolkan diri, tiada masalah untuk diri sendiri, tetapi pada satu tahap macam saya rasa dalam satu tahap itu bila saya terlampau stres kerja, bila saya terlampau penat, satu saja yang boleh mengubat rasa tu adalah muzik, sebab itu memang sudah ada dalam diri saya. Memang mungkin itu memang saya punya passion, orang bilang kan passion. Okey, saya carilah basker. Okey, time itu Dorado Basker main di bawah di airport. Okey, saya di sana bang, okey, saya jumpa lah dorang punya line up. Saya rasa time tu si Didi lah dia punya gitaris. Bang, boleh saya nyanyi?
Oke, nyanyi silakan. Saya habiskan 10 lagu dalam masa 10 lagu direct dan tanpa memberi sesen pun tips. Sampai rumah baru saya ingat, alamak saya lupa bagi tips lah sama dorang sebab kan terlampau excited. Terlampau saya rasa, wah inilah masanya. Bukan menyanyi ini, mungkin ada setengah orang dia nyanyi, dia mau menunjuk-nunjuk. Tapi jarang-jarang kita jumpa orang begitu. Sebab orang yang memang berbakat nih, dia cuma menyanyi sebab dia suka. Dia menyanyi sebab memang itu dia punya passion. Tapi yang kita dalam konteks The Radu Telemanagement nih, dalam konteks dia The Radu Telemanagement ini adalah bila kita menyanyi, penyampaian kita itu diterima oleh orang ramai. Itu yang paling penting. Yes, you can sing. Di tandas boleh menyanyi, burung kakak tua pun boleh menyanyi. Yes, semua orang boleh nyanyi. Cuma penyampaian itu adakah dia diterima oleh audiens atau tidak. Itu adalah konsep baske yang kita perlu titik beratkan. Okey, contohnya. Contohnya begitulah. Okey, dalam The Radu Baske pada tahun 2017 dan saya masuk dalam dorong punya grup lah sampailah sekarang dan dalam keadaan COVID ni kami memang lagi pun husband saya Didi, kami punya The Radu Baske punya gitaris which is dorang punya mastermind lah dalam grup ni kan, dia sudah bekerja dan mungkin masa untuk basking tu kurang sudahlah. Jadi kami melepaskan maksudnya bukan melepaskan batuk di tangga, tidak. Kami memberi laluan kepada line up, memberi laluan kepada ahli kami dalam grup tu untuk mencari di luar sana sebab mereka sudah fit. Maksudnya mereka sudah boleh. Ada sudah tu quality dan orang boleh bergerak sendiri. Itulah konsep sebenarnya The Radu Telemanagement. Secara sedar tidak sedar. Macam begitulah. Yang menariknya, The Radu Baske ini ditubuhkan pada tahun 2015 dan golongan dan dianggotai oleh golongan-golongan belia lah dari umur 16 tahun macam tu sampailah sekarang. Dorang sudah bertapak lama lah macam gitu. The Radu Baske lah macam mana The Radu Telemanagement ini boleh tertubuhnya. Sebenarnya kita cerita The Radu Telemanagement ya bang. Sejarahnya adalah sejarahnya sebelum dia official lah. Sebelum dia official. Sekarang pun belum official lagi lah, tapi dia masih dalam perancangan maksud dia. The Radu Baske ni. The Radu Telemanagement, sorry. Perkara biasa, you kena invite, kami pinjam dulu kau punya penyanyi, kami pinjam dulu kau punya gitaris. Biasa. Itu biasa. Jadi, ahli kami ini dia sentiasa bertukar-tukar. Bukan pasal dia tidak satu kepala, bukan pasal itu, tetapi bila you rasa you sudah boleh, kami tidak boleh tahan orang. You can go solo, apa-apa sajalah. Yang penting you bermula dari The Radu Baske, you sudah ada experience macam mana untuk basking. Actually basking, you perform di atas pentas lain, basking lain, dia berbeza-beza. Jadi maksudnya bila you sudah biasa untuk basking, then you boleh jana pendapatannya sendiri. Tanpa The Radu Baske pun tidak apa, then you can fly high. Maksudnya begitulah. Bermulanya The Radu Telemanagement ini apabila sepupu saya menjemput. Dia ajak, Kak, marilah kita join pitching. Pitching apa? Saya bilang, pitch Borneo adalah salah competition business idea yang pertama lah. Business idea yang pertama saya join dan saya membawa The Radu Telemanagement. Why? Actually, one of the jury pun ada cakap, apa beza The Radu Telemanagement dengan telemanagement yang lain, dia bilang. Dia tanya saya macam tu, time saya itulah. The Radu Telemanagement ini membezakan dengan yang lain-lain adalah modul. Kami mempunyai modul yang spesifik di mana modul ini adalah untuk secara umumnya kita mau meningkatkan kualiti mereka yang pertama,
kedua keyakinan diri mereka, mungkin dari segi orang punya disiplin, dari segi attitude mereka. Sebab yes, kita perform di tepi jalan. Contoh, kita nampak busking memang di tepi jalan lah. Di tepi jalan lah. Tetapi tidak sepatutnya di tepi jalan ni macam kita main di tepi tangga. Bukan macam begitu. Sebab bila orang nampak kita, contoh, turis datang, dia akan tempat yang pertama dia akan sampai adalah airport. Adalah airport. Just imagine kalau baske di sana, baske yang kita bukan kita mau merendahkan siapa-siapa, tidak. Tapi ini sebagai contoh. Sebagai contoh, baske ni dia baru bermula. Ada certain case depan mata saya sendiri, dorang nyanyi main, lepas tu salah chord, dorang berhenti, dorang ketawa, lepas tu tukar lagu. Di situ, bila turis, tidak kisahlah dari negara manapun, dari kita sendirilah. Kita sendiri pun boleh cakap, kenapa dorang begini? Itu membawa image yang buruk. Image yang tidak baik. Image yang tidak baik kepada baske itu sendiri ataupun baske di Sabah. Secara umumnya lah, maksudnya sepatutnya bila yang sepatutnya kita lakukan adalah bila kita berdepan dengan orang atau bila kita buat perform, kita basking, kita perform, kita sudah ada keyakinan kita di sana. Keyakinan kita di sana, sepatutnya dia mesti ada praktis, tidak boleh terjun. Tidak boleh terjun. Yes. Bezanya nih, bila kita basking, contoh macam kami kan, tiba-tiba kena suruh ganti slot. Geradu baske, kena suruh ganti slot. Tidak praktis. Apa mau nyanyi ya? Yes, boleh nyanyi. Di rumah boleh nyanyi. Tapi bila di sana, terus bingung. Apa mau nyanyi nih ya? Apa mau nyanyi? Jadi itu yang kita mau elakkan sebenarnya. Jadi maksudnya, The Radu Talent Management ini bukan satu akademi musik yang perlu dibayar beribu-ribu atau beratus-ratus ringgit. Bukan itu. Tapi The Radu Talent Management ini adalah untuk menggilap sedikit kualiti yang ada, kualiti yang talent yang kamu sudah ada. Tugas kami hanya menggilap sedikit sahaja sampai you fit, sampai you mampu untuk berbasking. Mungkin basking ini bukanlah satu pentas yang besar, tidak. Tetapi itu adalah kita punya first step untuk kita ke pentas yang lebih besar maksudnya. Kalau you berada di street, contoh, kalau you berada di street, you perform bagus. You perform bagus. Bukan pasal tips, tidak. Tapi saya percaya, memang saya yakin lah, kalau orang-orang musik nih, dia jarang buat untuk duit. Dia tidak akan buat untuk duit, melainkan dia buat untuk menghiburkan orang. Itu environment di basking lah. Dia bukan di event, ini environment di basking. Kalau saya tanya orang-orang lama, dia bilang bukan pasal duit, tidak, tapi kami cuma mau menghiburkan orang. Jadi pendapatan itu adalah satu penghargaan daripada audiens. Di situ juga kita boleh nampak. Tips yang kita dapat itu sebenarnya dalam satu hari itu, kalau kurang itu maksudnya you main tidak bagus. Bukan pasal orang tidak ramai. Mungkin orang tidak ramai. Tapi kalau kita fikir, kalau kita main bagus, contoh, kita main bagus, tidak mustahil satu orang dia akan bagi 10 ringgit, tidak mustahil dia akan bagi 50 ringgit. Itu kalau kita main bagus. Maksudnya pendapatan you tinggi, maksudnya quality you memang bagus. Itu yang pengalaman saya sendiri. Dan The Radu Talent Management ni macam saya cakap, dia bukan akademi yang belajar-belajar, yang macam dalam kelas, bukan. Tetapi dia ini adalah satu platform yang berorientasikan peer-to-peer learning dan based on experience. Macam begitu. Based on experience, when sesi pembelajaran tu dia selesa lah. Maksudnya dia selesa. Dia tidak ada judgment bah. Itu yang judgmental ni, ini adalah yang perkara yang perlu dielakkan untuk avoid kita merasa tidak selesa. Sebab kenapa The Radu Talent Management ini tertubuhnya secara personal saya lah, secara saya punya pendapat sendirilah. Saya bangga menjadi anak Sabah. Actually, saya bangga menjadi anak Sabah sebab Sabah ini kaya dengan bakat seninya. Tidak kisahlah seni mana, tapi kaya dengan bakat seninya. Malangnya bakat kita ini kurang diberi perhatian.
kurang diberi perhatian. Saya tidak tahu, mungkin dari segi kita yang sendiri tidak mau menonjolkan diri, ataupun dari segi ekosistem yang kurang sehat, saya tidak pasti. Tetapi tidak semestinya untuk menjadi artis di atas pentas itu boleh kita, itulah cara kita cari makan, bukan. Maksudnya bila kita di street pun mampu untuk menjana pendapatan, mampu untuk membantu kehidupan kita yang semakin sempit nih. Sebab uh, ramai sudah, kalau kita tengok ramai sudah artis yang dari mainstream, kata bang nama dia, dari mainstream dia turun ke basking. Kenapa? Dia lebih freedom, dia lebih bebas, dia suka tengok orang, dia tidak kisah berapa yang dia dapat, tapi itulah passion, maksudnya itulah orang musik yang sebenarnya. Jadi dari telemanagement ini sebenarnya pada asalnya dia ni mencari bakat yang ada, dan kami polish sedikit saja untuk kita lahirkan mereka, untuk kita to gain dia visibility lah, untuk dilihat orang lain, maksudnya begitu. Bagi saya, secara pribadinya, bagi saya, kalau you all mau jadi pun, kalau kamu orang mau jadi pun yang macam di media sosial kah, mau jadi YouTube kah, apakah YouTubers, ya biasalah kan, yang sekarang orang buat pun boleh menjana pendapatan, tidak masalah. Tapi maksud saya di sini adalah kalau kita belajar secara face to face macam gini, dia lebih efektif. Bagi saya dia lebih efektif, dan saya rasa untuk melahirkan Baske ini tidaklah sangat susah, maksudnya tidaklah sangat susah, cuma dia sedikit saja yang kita perlu adjust. Macam Baske UMS nih, saya rasa memang dorang sudah ada, maksud saya memang dorang sudah ada lah, maksudnya apa sih mau cakap tuh bang, memang sudah kriteria tuh memang sudah ada, cuma kita polish sedikit saja untuk kita bawa. Mungkin sebelum ini dorang biasa basking di UMS saja, which is good, memang bagus lah, dorang sudah ada persediaan itu, tetapi macam mana sekiranya kalau kita keluar pergi airport kah, kita keluar pergi Gaya Street kah, contohnya kita bawa pergi keluar Gaya Street kah, kita menyesuaikan diri, mungkin dari area yang kecil kita pergi yang ke lebih besar lagi, dan mungkin kalau orang nampak kita macam komposer lagu saya, terima kasih juga kepada Bang Jo, terima kasih juga, mungkin kalau bukan saya di Deradu, mungkin Abang Jo tidak akan nampak saya, itu maksudnya, maksudnya begitu. Jadi saya yakin dan saya percaya bakat yang ada di Sabah ini memang terlalu ramai, dan saya rasa mungkin akan tenggelam. Bukan tenggelam pasal COVID, tidak. Tenggelam pasal diri mereka sendiri. Mungkin pasal tiada platform yang orang bilang berbaloi, yang tidak perlu mau bayar mahal-mahal, begitu. Mungkin tiada platform, bukan lagi mungkin, memang tiada platform di mana yang perlu dorang fire, dorang punya passion nih, dorang betul-betul adakah saya punya bakat ini mampu memberi makan kepada saya, macam gitu. Kalau boleh kita mau juga macam, kita tidak perlu tengok di luar negara, kita tengok di KL sajalah. Di mana ramai Baske dorang buat full time. Kenapa dorang boleh, kita tidak boleh? Mungkinlah dari segi geografinya kah, atau dari kepadatan penduduknya juga mempengaruhi, tetapi lama kelamaan career ini akan menjadi satu career yang mudah-mudahanlah career yang akan dipandang lah, maksud saya akan dipandang lebih berat, maksudnya kita ada keutamaan kita di sana, itu yang kita perlu, selain daripada diri kita perlu juga sokongan daripada kerajaan, mungkin daripada korporat, mungkin macam gitu. Itulah bang. Nampaknya satu penjelasan ataupun satu pencerahan. Banyak saya bila mendengar sepintas lalu, kita dengar secara berfokus kan. Banyak saya rasa tips dan banyak juga benda-benda experience yang telah dikongsikan oleh Puan Jana. Saya rasa itu merupakan dibilang orang elemen yang akan mendasari, lebih-lebih lagi kalau kita bercakap, saya bersetuju
yang mengatakan bahawa Basker ni akan menjadi satu antara kerjaya di masa hadapan. Tidak mustahil sebab for sure macam saya pun dalam Pusat Kerjaya dan Alumni melihat bahawa ekonomi gig, kan, bila kita kaitkan ekonomi gig tu dengan pekerjaan-pekerjaan yang kontrak, freelance, fleksibel, salah satu dia ialah melalui platform berbasking. So dia ada elemen-elemen di situ, bukan lagi kita melihat bahawa kita mau just perform tanpa memikirkan kualiti dan sebagainya, tetapi kita perlu sudah tiba masanya melihat bahawa benda kualiti, kesediaan, kefahaman kita tentang seni berbasking ini dan sebagainya sebagai satu elemen yang boleh bilang orang attract bukan saja orang tetapi menjana pendapatan. Okay. So kalau sebelum saya tanya soalan yang lebih ini kan ke dalam lagi, mungkin saya ataupun audien di luar sana mungkin ingin mengetahui, mungkin saya mengetahui antara beza di antara Deradu Basker dan juga Deradu Talent Management, dua entiti yang berbeza. Mungkin Jana boleh terangkan itu satu. Dan saya sebenarnya sudah lama sudah lama ingin bertanya lah. Ingin bertanya apakah maksud Radu itu sebenarnya? Oke, silakan. Oke. Saya pun dah tahu lah kenapa orang ambil Radu nih. Kan Radu tetap Radu bukan Radu tetap Radu, tapi dia Deradu Basker. Oke. Deradu Basker dan Deradu Talent Management adalah adalah entiti yang berbeza, betul, entiti yang berbeza. Di mana Deradu Basker ini adalah sebuah kumpulan basker di mana dorang menjalankan aktiviti basking mereka untuk menjana pendapatan. Okey, basker. Okey, Deradu Talent Management ini adalah sebuah organisasi ataupun sebuah platform keusahawanan sosial. Okey, keusahawanan sosial di mana kami memperkasakan golongan belia yang berbakat untuk menggilap kualiti mereka, untuk meningkatkan keyakinan diri mereka di samping mampu menjana pendapatan mereka melalui bidang muzik. Macam begitu. Macam Deradu Basker, dia punya kepala ini si Didi. Deradu Talent Management ini dia punya kepala ini si Jana. Begitu. Cuma yang menyatukan mereka ini adalah Deradu Basker dan Deradu Talent Management. Okey, Deradu Talent Management ini tidak akan tercipta kalau tiada Deradu Basker. Macam begitu. Okey, maksudnya akar umbinya adalah Deradu Basker. Sebab saya punya tercetusnya idea ini adalah di mana, okey, contoh. Ini bukan contoh yang gitu bang. Ini contoh betul lah. Okey. Kalau kamu orang tengok video saya Deradu Talent Management, ada Mark Vlog di Facebook. Okey. Antara ahli kami yang pernah di bawah Deradu Basker ini adalah Wanji, kami punya saxophone. Okey, saxophone. Kami buat interview itu secara live dan saya tidak sangka dia boleh jawab bila saya tanya, "Bang, apa pendapat abang tentang Deradu Talent Management?" Saya tidak sangka dia boleh menjawab. Dia bilang, saya ingat dia bilang, bagi yang di luar sana yang berbakat, bolehlah join Deradu Talent Management ini sebagai set permulaan kita untuk terjun ke dalam bidang basker. Macam gitu. Ke dalam bidang basking lah maksudnya begitu. Ini adalah set permulaan kita. Sama macam saya dulu. Itu dia cakap macam gitu. Jadi saya rasa terharu sebab rupanya begitu dan Deradu Talent Management ini jangan terkeliru ya. Deradu Talent Management ini adalah sebuah organisasi keusahawanan sosial. Maksudnya dia adalah bisnes. Bisnes dan Deradu Basker adalah basker. Dorang basking macam gitu. Cuma bezanya Deradu Talent Management ini dia berbeza dengan bisnes tradisional yang lain sebab dia menjalankan bisnes keusahawanan sosial. Maksudnya begitu. Keusahawanan sosial sebab secara pribadi lagi lah. Okey. Biarlah pribadi balik-balik. Okey. Secara pribadi lah saya agak siapa yang mau tolong dorang nih? Maksudnya begitu. Yang Sabahan nih banyak bakat tapi siapa yang mau tolong dorang nih? Siapa yang mau peduli dorang nih? Siapa yang sampai bila lah dorang begitu?
menyanyi keluar je suara temoginum. Siapalah sampai bilalah. Kalau boleh saya tidak mahu. Saya tidak mahu mereka merasakan macam mana yang saya rasa sebelum-sebelum ini, di mana bakat kita itu tenggelam. Tenggelam mungkin tenggelam di dalam gua yang gelap kah, dalam lubang yang gelap kah, kita tidak mau macam tu. Mungkin ada juga orang yang berbakat sana, orang orang menyanyi, bukan pasal, saya bukan cerita yang anu lah, tapi orang menyanyi di klub, yes, klub itu mata pencarian mereka. Tetapi kalau boleh kita cari sebuah tempat yang kita rasa boleh cari makan dan kita pun terelak daripada gejala-gejala sosial yang lain. Maksudnya begitu. Saya mau ada orang nampak bakat-bakat nih. Saya mau orang nampak, sebab kan kalau bukan bukanlah saya cakap begitu kan, tapi itu maksudnya itu adalah tanggung jawab saya. Itu adalah tanggung jawab saya, di mana siapa yang mau peduli dorang nih, begitu. Siapa yang mau peduli? Sedangkan saya, kalau saya bukan di Deradu Baska, mungkin Abang Jo tidak nampak saya. Begitu. Jadi sekurang-kurangnya bila you ada bakat, you sayang dengan apa yang you ada, yang you buat, macam gitu. Jadi kadang-kadang kalau kita bekerja nih, kita ada rasa stres. Kita ada rasa stres itu. Dan mungkin kita bekerja pasal kita terpaksa bekerja. Tetapi berbeza di basking, mungkin satu hari nanti kamu orang boleh buat juga full time. Kalau di KL dorang ini ceritalah, kalau di KL dorang basking 2 jam dapat 500. Mungkin kita di sini 2 jam mungkin dapat dalam 100. Okey lah. Okey lah kalau 2 orang dapatlah RM50 satu orang. Okey lah, dia membantu. Sekurang-kurangnya ada daripada langsung tiada, keluar je tapi tiada yang masuk. Maksudnya begitu. Bukanlah kita menjanjikan bulan dan bintang, kalau you join kami akan kasih jadi kau macam artis K-pop. Tidak. Kami akan janjikan kau job begini. Tidak. Itu bukanlah kami menjanjikan seperti itu. Tidak. Tetapi kami memerlukan komitmen saja. Komitmen dari kamu orang, sama ada kamu orang mau sedikit digilap, macam gitu. Sedikit. Itu saja. Maksudnya begitu. Beza bang, Deradu Telemanagement sama Deradu Baska, itulah perbezaan dia tuh. Okey, harap audiens ataupun mata yang memandang sama ada di dalam tingkap, di dalam ruh, ataupun di luar tingkap, sebab actually memang kadang-kadang ada orang tidak akan masuk ke dalam kan, dia akan tengok dari luar tingkap. Kenapa kita hargai? So satu bilang orang, ada komen ini. Yang penting usaha, bilang saudara kita Salimar. Okay, thank you Salimar. Sudi berkunjung. Salimar. Buska Baska. Buska Baska. Alright. Okay, jadi kalau kita mendengar, setelah kita mendengar lah kan, secara bilang orang on ground apa yang dikatakan ataupun ialah apa dikatakan dengan peranan ataupun misi the Rado Talent Management ini, satu pada saya ialah secara peribadi macam nampak satu platform yang bagus untuk basker-basker khususnya di Universiti Malaysia Sabah. Untuk pengetahuan jana, Kelab Basker UMS ini ditubuhkan lebih kurang since 3-4 tahun yang lalu lah lebih kurang. So dia punya keahlian ini ialah seperti kita ketahui silih berganti, tetapi dia seluruh Malaysia ada. Maknanya pelajar-pelajar UMS tidak kira daripada background seni, fakulti seni muzik dan sebagainya, dia tidak menjadi masalah. Once kau minat dalam bidang muzik dan ada bakat, mungkin kau dalam program atau course lain, kau boleh join Basker UMS. So ini adalah bagi saya ada satu antara satu peluang dan ruang yang boleh digunakan oleh basker-basker UMS lah. Mungkin orang akan bertanya, misalnya saya sebagai penasihat akan apa kelebihan kita untuk mengikuti Kelab Basker UMS ini, apa benefit dia, apa aktiviti dan sebagainya. So dengan saya rasa dengan pertemuan ataupun penerangan kita malam ni bersama dengan Puan Jana ni, satu lagi cabang lah untuk basker-basker kita ini. Once kalau dia berminat untuk meneruskan, dia boleh boleh join dan sebagainya. So join the Rado Talent Management ni lah. So apa sebenarnya prospek bila mereka menyertai program ini, apa yang mereka dapat, apa yang mereka
mungkin ialah apa yang boleh dibangunkan dalam seni persembahan basking mereka dan sebagainya. Mungkin Puan Jana boleh huraikanlah. Okey, silakan. Okey, Deradu Telemanagement ni dia tidak bergerak sendirilah. Maksudnya kalau yang mengajar tu bukan saya, pasal saya pun masih baru kan. Okey, saya pun masih baru, cuma saya ada berkeinginan besar saja untuk membantu golongan-golongan belia yang berbakat. Itu saya punya besarnya saya, keinginan besarnya saya. Cuma kalau dari segi kita punya sisi pembelajaran kita ini adalah kita akan dibantu dengan orang-orang yang lebih berpengalaman. Mungkin dari segi penyusunan lagu, mungkin dari segi dia punya sound system pun berbeza daripada di luar sana dan kita perform di dalam, mungkin dari segi attitude yang sudah lama berkecimpung dalam bidang muzik lah. Maksudnya begitu. Kita akan kita akan buat sedikit. Kalau di UMS Paskah saya sudah percaya dan saya percaya mereka sudah ada. Memang orang sudah ada kriteria nih. Cuma untuk membangunkan sedikit saja lagi untuk kita keluar dan insya Allah dari latihan demi latihan, praktikal demi praktikal dan lama-lama kita akan adapt dengan itu environment di street kan. Insya Allah kita akan berjaya. You all akan boleh terbang di mana-mana saja. Mungkin kalau you di sini di KL mungkin you boleh. Maksudnya begitu. Kami tidak menjanjikan yang kalau you join dengan kami you akan dapat pendapatan sekian-sekian, tidak. Itu semua dari usaha you sendiri. Cuma kami punya tugas ini adalah untuk buat sedikit saja modified, sedikit saja. Itu untuk UMS Paskah. Tapi kalau Deradu Telemanagement ini asasnya adalah kepada golongan belia yang mungkin belum ada, maksudnya belum ada apa-apalah. Maksudnya belum ada band kah, belum ada apa-apakah. Tapi kita cuma memberi kesedaran kepada mereka bahwa bakat yang mereka ada ini adalah mampu untuk menjana pendapatan mereka sendiri. Itu kami punya tugas. Kami punya tugas itu dan kami punya hashtag kami ada no talent waste. Sama juga macam sampah. Contoh sampah plastik kalau kita buang merata-rata dia akan mungkin seumpamanya kalau kita biar dalam masa 1 tahun setinggi bangunan macam begitu. Tapi talent ini dia tidak nampak. Tapi dia sebenarnya memberi impak besar kepada negara. Begitu sebenarnya. Contoh you tidak kerja tapi you ada bakat. Tapi you tidak tahu di mana saya nih. Di mana saya patut berada nih untuk saya mau cari makan. Begitu. Begitu saja sebenarnya. Cuma kita mau biar dia keluar nanti dia sudah ada, orang bilang dia sudah ada karisma. Karisma yang kita tidak perlu macam alah dia ni baru begini, dia pun masih begini. Tidak. Kita mau dia keluar nanti. Contoh, dalam kami punya pembelajaran, you belajar bukan maksudnya you belajar. Kami ajar, kita buat training di dalam, lepas tu kita buat praktikal di luar. Sampai you fit, kalau you rasa you still mau stay sama kami, you can stay. Mungkin nanti you akan dibayar lagi untuk jadi coach, macam gitu. Kalau you mau fly high, just go gitu. Kami tidak akan menahan mana-mana, kami tidak. Selagi you rasa you mau stay sama kami sebab perjuangan ini adalah untuk sosial. Perjuangan ini Deradu Telemanagement ini adalah keusahawan sosial. Maksudnya dia ada sedikit humanity, itulah sedikit perikemanusiaan. Sedikit perikemanusiaan maksudnya dari segi profit keusahawan sosial ini dia tidak 100%, dia tidak 100% kepada company, tapi dia akan berbagi kepada beneficiaries, maksudnya begitu. Itulah perbezaannya. Kalau saya bilang saya mau buat Deradu Telemanagement kepada bisnes yang biasa, tradisional, yes, mungkin you dapat job, saya bagi you job, you boleh begini. Lagi satu yang saya perlu tekankan di sini adalah sikap ataupun insiden ataupun kebiasaan orang di luar sana. Ada setengah golongan yang mengambil kesempatan atas bakat orang lain. Maksudnya inilah yang menyebabkan yang berbakat yang ditindas ini tadi dia akan down, dia akan terkubur. Maksudnya dia sudah macam kita lah, kalau kita akan rasa down lah. Itu adalah juga salah satu sebab kecil kenapa bakat-bakat ini tidak keluar.
Begitu juga. Ini saya rasa mana-mana pun berlaku. Tapi kalau boleh, maksudnya kalau boleh contoh. Ini adalah saya punya perancangan masa depan. Kalau kita dapat job, praktis makan minum kami tanggung. Praktis makan minum kami tanggung. You punya minyak pun kami tanggung. Maksudnya begitu. Dan kita akan bayar kamu sekurang-kurangnya yang kamu tahu kamu datang saja. Yang kamu tahu kamu datang, kamu nyanyi. Tidak perlu lagi pikir Allah patak lagi nih untuk bayar studio. Tidak perlu. Ini adalah perancangan yang saya atur untuk masa depan lah The Radu Telemanagement. Semoga kalau ini The Radu Telemanagement maksudnya dia masih di peringkat idea dalam masih maksudnya masih merangkak lagi dan banyak lagi usaha kami untuk membangunkan The Radu Telemanagement ini. Dan mentor saya berkata kalau The Radu Telemanagement ini lulus, dia adalah The Radu keusahawanan sosial musik pertama di Malaysia. Jadi doakan saya, dan saya memerlukan sokongan Anda semua untuk kita menjayakan sama-sama The Radu Telemanagement ini. This is not a one-man show. Ini bukan one-man show, tapi ini show kita semua maksudnya. You naik, kita naik sama-sama. Maksudnya begitu. Saya tidak, ini juga yang saya perlu terapkan. Dari segi kita punya dalaman lah. Kita perlu ada rasa untuk berkongsi. Untuk berkongsi, tidak kisah. Mungkin bukan berkongsi suami, bukan, tetapi berkongsi ilmu. Kita berkongsi ilmu sebab saya percaya ilmu ini mahal. Dan saya rasa orang agak susah dari segi musik lah, agak susah, melainkan kita rapatlah. Kurang-kurangnya kalau ada orang yang sudi untuk berkongsi ilmu sama-sama kita naik, alhamdulillah. Itu yang kita perlu sebenarnya, bukan untuk kepentingan kita diri sendiri. Itu kita punya amal jariah juga maksudnya kalau kita berkongsi ilmu dengan orang lain, kan? Jadi mungkin kita tidak perlu karit, kita tidak perlu loke untuk berkongsi ilmu dengan orang lain. Sebab itu kita ini menjadi manusia, sepatutnya kita ini memberi manfaat kepada orang lain. Itu yang paling penting. Bagi saya lah. Ini bukan ceramah agama ya, tapi ini kenapa tertubuhnya The Radu Telemanagement ini. Mungkin pasal saya punya humility, emosi saya nih tidak terkawal, dan mungkin ini juga sebab saya tidak pernah menang pitching, Bang. Sebab saya bermain dengan emosi. Ya, sebab ini business is business. Business is business. Tapi saya punya perasaan untuk membangunkan anak-anak muda nih lah sebenarnya begitu. Anak-anak muda yang berbakat. Saya sayang dengan dorang, tapi maksudnya macam mana saya perlu tolong? Begini saja yang saya mampu tolong. Jadi kalau The Radu Telemanagement ini berjaya, ini adalah atas sokongan kamu semua begitu. Kan dengan bantuan orang ramai, kerana menyokong terutamanya UMS Basker, sebab sudi memberi peluang untuk saya meluahkan perasaan pasal The Radu Telemanagement ini. Okay, thank you. So macam bilang orang, dia punya intipati, dia punya segala rempah ratus dalam pencerahan itu terlalu banyak yang kita boleh ambil positif lah daripada Puan Jana. So sebelum itu kita tengok dulu komen-komen kita punya rakan-rakan. Contoh dia ni, kita ada Inol Syam, dia bilang yang penting usaha. Yes, of course. Kemudian Bro Salih juga yang penting disiplin, kena ada baru maju. Okay, thank you Salih. Kita ada Muhammad Rizwan, semua dari rezeki, sebab dalam dunia seni terutamanya music ini 100% is come from daripada usaha dan doa. Okay, thank you. Betul. Dan juga saudara Salih juga ada titipkan lah, semoga sukses selalu Jana dan Radu, dia bilang. Terima kasih Salih. Sahabat. Ya sahabat, ini memang legend nih. Ya. Aduh ya, ada lagi satu nih, saya rasa macam kenal sini kan, tapi Didi the Gitar Bosku, mantap sis dia lah.
Okay. So terima kasih atas komen-komen semua. Okay, kita teruskan lagi. Kita ada beberapa minit lagi untuk kita tamatkan sesi kita slot kita malam ini sebelum kita ke Q&A. Saya ada mungkin saya tertarik dengan konsep ataupun analogi keusahawanan sosial ini, yang mana saat dia punya core is business, at the same time is macam mana kita interact atau deliver juga, bawa attract sama-sama community itu sendiri. Community sosial itu tidak kira apa-apanya. Cuma dalam konteks Aderado Talent Management ini, apa sebenarnya, tadi kita bercakap soal prospek. Sekarang kita bercakap, kita ingin tahulah maknanya apakah syarat, siapakah yang boleh terlibat dalam projek ataupun konsep keusahawanan bisnes dalam konteks Aderado Talent Management ini, dan juga time frame dah. Maksudnya bila dan sampai mana gancap itu dari sama setahun, 2 tahun dan sebagainya. Mungkin Puan Jana mungkin boleh bagi sedikit pencerahan. Silakan. Okey, untuk pengetahuan semua, kita Sabah, kita ada terlewat sikit dalam 5 tahun atau ke 4 tahun, 5 tahun macam itulah, terlewat sedikit untuk keusahawanan sosial, di mana kita keusahawanan social enterprise ini dia belum begitu famous dan ramai belum orang tahu apakah keusahawanan sosial ini. Dia berbeza dengan bisnes yang lain lah. Maksudnya dia keusahawanan sosial dia ada 3 syarat. Yang pertama adalah profit, yang kedua adalah profit, planet, dan satu lagi beneficiaries. Beneficiaries maksudnya yang inilah. Okey. Jadi kalau bagi syarat actually dalam saya punya banner tu saya tulis youth. Okey, actually kepada semua yang berbakat lah, kepada semua yang berbakat, belum tentu lagi belum ada hala tuju lah maksudnya. Okey, belum ada hala tuju, jadi kita bagi ini satu platform, kita bagi tunjuk sama ada you mau atau tidak, itu terpulang. Tapi ini adalah peluang di mana untuk you boleh menggunakan bakat yang sedia ada nih. Cuma kita perlu usaha, betul cakap Salih, betul cakap Inol Syam, betul. Kita perlu usaha. Yes, usaha itu datang dari diri Anda sendiri. Okey, dari diri Anda sendiri. Kami sebagai business entity ini cuma membagi platform yang mungkin belum ada di Sabah, tapi kami buat Aderado Talent Management ini untuk kamu orang semua. Di mana tidak perlulah bakat itu tersia-sia begitu sahaja. Tidak perlulah. Hargailah bakat yang ada ni. Cuma bakat ini kita mendambakan sedikit usaha daripada diri kita sendirilah. Okey. Kalau dari segi jangka masa itu bergantung kepada kita punya individu sendirilah. Okey. Kalau misalnya contohlah kan bang, kalau dia buta tone, okey, dia pekak tone, kita susah mau bentuk tu bang. Kan? Tapi mungkin dia minat. Okey, satu lagi yang paling penting, bila you join Aderado ni, you tidak jadi basker pun tidak apa maksudnya. You tidak jadi basker pun tidak apa. Tapi dalam modul kami, you mesti perform di street. Maksudnya you mesti basking. Okey, kalau you keluar you tidak jadi basker pun tidak apa. Terpulang. Sekurang-kurangnya you sudah tahu di mana you ada kesedaran sedikit lah. Maksudnya begitu. Kami untuk jangka masa itu bergantung kepada individu lah. Bergantung kepada individu itu sendiri. Kami tidak perlu mengikat mereka untuk stay sama kami. Kalau dia sudah fit untuk mau keluar sendiri, dia rasa dia boleh sudah, okay, just go. Begitu. Tidak masalah bagi kami lah. Itu yang paling penting lah. You join sama kami, you jadi basker kah, tidak mau jadi basker kah, itu terpulang. Tapi, okay, dia punya perumpamaan begini. You sudah ada bakat mau menyanyi, main gitar lah contoh, main gitar. Memang sudah ada, you sudah tahulah semua. Tapi you datang mungkin, you join sama Aderado Talent Management, datang mungkin bukan mau belajar yang maksud saya kot dalam-dalam ke apa, tidak. Maksudnya belajar sejak untuk kita sesuaikan lagu, begitu. Mungkin dia untuk menggilap dia sedikit. Untuk kasih up lagi, mungkin kalau kau main begini dia sedap sikit bunyi dia, begitu. Begitu. Sama juga macam vokalis. Dan di sini juga pengalaman saya bukan saja
golongan belia ataupun orang di luar sana yang join untuk sama-sama kami, kita bantu untuk mereka mampu menjana pendapatan. Bukan saja itu, tetapi kami membantu golongan warga emas ataupun golongan yang legend, yang mungkin sekarang sudah mula dilupakan, dan mereka sudah tiada, maksudnya bukanlah, mungkin juga tiada pendapatan. Oke, contohnya, sorry ya, saya tidak mau mention nama ataupun mana-mana pihak, tapi ini depan mata saya sendiri, dan beliau juga memang selalu sama-sama saya, dan beliau juga adalah seangkatan dengan pakcik saya dulu. Oke, sekarang saya tanya, jadi uncle tidak main sudah? Oh, tidak sudah. Oh, saya punya gigi pun cabut sudah. Oh, tidak boleh tiup sudah. Oh, dia bilang. Oke, dia trumpet. Oke. Lepas tu, jadi kalau uncle tidak trumpet, jadi uncle apa? Uncle, dia bilang uncle main drum. Oke, mungkin bukan saja kita nih membantu golongan belia untuk dapat menjana pendapatan, mungkin kita boleh juga bagi sedikit punca pendapatan tu kepada orang legend nih yang sudah mula dilupakan nih, untuk dia fire dia punya passion untuk menjadi coach dalam kita punya The Radio Telemanagement. Itu juga yang saya fikir. Maksudnya bukan saja orang yang baru mau mula, tetapi orang yang lama kita cuba bantu untuk sama-sama berjuang dalam The Radio Telemanagement ini, bukan untuk orang bilang apa-apa, tapi sekurang-kurangnya dia ada rasa dihargai walaupun sudah mula dilupakan. Sebab macam kita cakaplah, kalau sudah tua nih, banyak sudah yang generasi yang sudah boleh ganti begitu. Jadi sekurang-kurangnya kita di Radio Telemanagement nih adalah usaha sedikit. Sekurang-kurangnya dia punya pengalaman tuh kita masih boleh pakai. Orang lain tidak hargai, tidak apa. Orang lain tidak hargai, tidak apa. Tapi di Radio Telemanagement ataupun khususnya saya sendiri, saya akan coba membantu juga. Maksudnya kita ada dua konsep lah di sini. Dua konsep. Dan kita membantu juga lah, ada orang juga. Maksudnya begitu. Dalam sama-sama kita di Radio Telemanagement. Ini pengalaman saya. Oke, thank you Puan Jana atas penjelasan. So kita ada beberapa minit lagi untuk kita akhirkan kita punya slot pada malam ini. Cumanya bila ceritaan ini kan saya pun jadi teringat pula, terindu pula Baski. Lama tidak pastikan. Okay. Oh ya, betul. Untuk setakat nih, kalau The Radu Basker dan The Radu Telemanagement, untuk kami semenjak daripada kita punya kesan daripada pandemik nih, kami tidak mahu The Radu Basker ini terus tenggelam bersama-sama dengan The Radu Telemanagement. Jadi kami membuat usaha alternatif lain di mana kami menjual baju pre-love atau lebih kepada baju muslimah lah, baju kurung pre-love. Dan 20% daripada kami punya collection itu kami akan bagi kepada badan-badan charity yang membantu terkesan kepada COVID lah. Maksudnya walaupun dalam keadaan kita macam ni, kita terkesan lah kita tidak boleh basking, kita tidak acara-acara di luar. Tetapi The Radio Telemanagement ini masih ada, masih wujud, tapi dalam konteks yang berlainan, di mana kita akan jam dan kita akan jam, kita menjual dan kita membeli, dan collection itu kita akan bagilah. Maksudnya kami percaya, saya percaya orang di luar sana ada rasa kemanusiaan tu, rasa mahu berkongsi itu, ada perasaan tu, tetapi mereka tidak tahu di mana. Jadi maksudnya you beli baju kurung dengan kami dan secara otomatik you tidak payah fikir lagi. You dapat baju, you beli, you dapat baju. Tidak payah fikir lagi. Tapi itu adalah amanah kepada kami untuk membahagikan collection itu kepada persatuan. Nah, yang pertama itu kami buat HUGS, Helping Unfortunate Group and Society, untuk campaign Sempurna Menangis. Batch yang pertama kami dapat RM64, kita salurkan. Batch kedua kami dapat RM244, dan sekarang ini adalah tabung perwira COVID-19, dan baru-baru ini kami dapat salurkan RM100. Kenapa kita buat ini? Satu, itulah saya bilang, saya takut, saya tidak mau terlupakan. Yang kedua adalah, ini adalah praktis untuk saya sendiri, sebab bukan maksudnya
bukan maksudnya saya menubuhkan The Radio Telemanagement ini pasal saya ini sudah maksudnya sudah berpengalaman bertahun-tahun dalam basking, tidak. Tetapi saya buat The Radio Telemanagement ini pasal kebesaran hati saya saja. Kebesaran hati saya untuk membantu. Itu saja yang menguatkan saya The Radio Telemanagement. Jadi saya ada satu kekurangan di mana kalau saya basking saya PR tuh saya fail. PR tuh saya fail. Jadi bila kita buat joki, bila kita jual baju live, jadi mulut nih sentiasa sentiasa. Jadi one day si Didi pun tanya. The Radio Basker punya kepala tanya, "Oh, kalau begini kau tidak masalah sudah mau PR kalau kita basking." Kenapa pula? Saya bilang, "Pasal kau sudah biasa live." Oh, jadi maksudnya secara sedar tidak sedar. Secara sedar tidak sedar ini adalah praktis untuk saya sendiri. Maksudnya bukan saja menyanyi, tapi PR itu penting juga dalam kita berbasking. Maksudnya kita perlu berkomunikasi. Dengan mungkin ada orang lain di luar sana macam saya pandai nyanyi saja tapi saya tidak pandai komunikasi. Mungkin lepas saya buat by and jam to share, saya dapat sudah macam mana cara dia. Begitu. Jadi itu adalah kita punya konsep lah, small picture lah untuk kamu orang nampak sebenarnya apa The Radio Telemanagement ni. Begitu. Ya, Bang. Okey. Okey, terima kasih Puan Jana. Okey, saya rasa dia punya poin yang paling menarik di sini antara yang saya boleh pada sisi saya ialah macam mana kita develop kita ataupun kita urus bakat tu, kan? Jadi bakat ini kadang-kadang ada orang nampak, tidak nampak, kemudian kita sedar dan kita tidak sedar dan kita boleh develop sendiri. Contohnya macam yang Jana bagi tadi kan, kita share tadi. Mungkin daripada praktis melalui style online dan sebagainya itu memperkukuh ataupun bila meningkatkan level of confidence kita untuk berhadapan dengan orang, dan akhirnya bila kita berada di pentas lab, kita jadikan online ini sebagai lab kita, makmal latihan kita, dan bila kita keluar ke ground kita boleh bilang orang mengurus PR kita dengan baik. So kalau ini satu pertanyaan daripada saya, kalau macam mereka atau pebasker UMS ini berminat untuk menyertai ataupun ialah kita bilang orang terlibat dalam projek The Radio Talent Management ini, siapa yang patut dihubungi dan bagaimana untuk menghubungi? Mungkin Puan Jana boleh clarify. Thank you. Okay, saya boleh dihubungi. Saya punya Facebook Jana Noriwanti binti Jana JANA NOOREYWANTIE. Okey, itu yang panjang lah. Kalau untuk nombor telefon boleh juga direct kepada saya 011120777486 ataupun boleh ke Instagram kami deradu_basker. Okey, boleh juga pergi page di Facebook kami Deradu Basker. Boleh. Saya admin di sana. Jadi boleh kontak terus kepada saya atau ada sebarang pertanyaan kah atau job kah? Contoh. Itu contoh, tapi itu adalah kita punya medium untuk kita berkontak gitu. Ya. Okay, thank you Puan. So saya sedikit masa lagi ya Puan, kita ambil sedikit lagi masa sebelum kita tamatkan kita punya sesi Basket Corner malam ni. So adalah komen daripada kita punya presiden, sebenarnya presiden kita ada di sini. Okay. Clarevia Cici. Dia adalah presiden Klub Basket Universiti Malaysia Sabah. Saya rasa dia adalah presiden kelima saya silap. Okey. So dia cakap sangat menarik, semoga diluluskan dan selamat maju jaya Radio Talent. Okey. So itu dia punya kata-kata semangat. So seterusnya sebelum kita tamatkan slot malam ni, mungkin saya bukalah sedikit mungkin ruang seminit 2-3 minit begitu kepada saya, kalau saya dengar memang sangat lengkap dan sangat bermanfaat kepada semua mata yang memandang pada malam ini, khususnya ahli Klub Basket Universiti Sabah. Thank you very much sudi meluangkan masa. Dan kalau ada mungkin 1-2 soalan kita boleh terima daripada audien kita. Kita ada komen daripada Kyo Chaya. Maafkan saya kalau salah ni kan sebut. Okay, dia bilang mantap, dia bilang. Okay, thank you brother. Okay, so kita bagi 1-2 minit kalau ada soalan. Boleh kan Puan?
Boleh, tidak masalah. Oke, Sampai sambil pagi kita, pun boleh. ini kalau saya sampai pagi ini kena bayar nih. Oke, saya ada lebih kurang satu soalan lah. Ini yang bilang orang dari hati saya sendirilah. Mungkin kita selama ini mungkin berkenal apa semua kan, tapi mungkin secara live ini saya bertanya lah. Sepanjang sepanjang Jana ini terlibat dengan basking nih, sebenarnya apa mungkin satu dua mungkin yang boleh dijadikan sebagai kata-kata semangat ataupun motivasi kepada basker-basker yang berada di luar sana, khususnya yang klub basker UMS inilah. Mungkin ada satu dua perkataan yang boleh menyuntik sebagai suntikan motivation lah kepada kita punya basker UMS. Sebab bukan apa puan, kadang-kadang Puan Jana, kadang-kadang kita ni macam saya cakap tadi lah, macam Puan cakap tadi lah, kadang-kadang kita ni hanya berani di peringkat locality, maksudnya hanya berani di peringkat dalam kampus UMS kita berani, kita dapat show dalaman dan sebagainya. Tapi bila kita keluar, kita macam kadang-kadang menolak, mereka ni kadang-kadang menolak, tidak rasa ni kan, macam tidak rasa selesa, tidak kenal yang best ke mana ni, takut dipandang rendah dan sebagainya. So itulah, mungkin ada satu dua perkataan yang boleh dititipkan sebagai satu suntikan motivasi kepada ahli-ahli kelab basker UMS, sama ada senior ke, yang sedang, yang alumni kelab basker UMS ke, ataupun yang akan menyertai kelab basker Universiti Malaysia Sabah ini. Mungkin boleh kongsikan Puan? Okey. Kita cerita yang pahit lah. Dan mungkin cerita pahit ini akan menjadi motivasi kepada orang lain lah. Saya berharap macam begitu. Okey, yang pertama, kami kalau dari segi Deradu Basker lah. Kalau Deradu Basker ni kami pernah basking ya, dari jam 7, saya rasa 7 sampai 11 lah, atau 7 sampai 10 lah. Kami cuma dapat RM6 sahaja, berbagi 4. Jadi RM6 tu berbagi 4. Jadi maksudnya kita tidak perlu expect. Kita tidak perlu expect, wah kalau kita basking, kalau kita basking ni kita akan dapat sekian-sekian. Tidak. Tidak, dia akan ada aspek yang mempengaruhi, tapi kita perlu berbalik kepada diri kita sendiri. Kenapa kita boleh dapat macam begitu? Kita tidak, bila kita dapat sesuatu yang kita tidak inginkan, kita perlu berpikiran positif. Maksudnya bukan kita menyalahkan orang, tetapi kita berbalik kepada diri kita sendiri. Kenapa kita boleh jadi dapat macam begitu? Kenapa? Kenapa? Maksudnya mungkin kita punya kualiti tidak bagus. Mungkin kita terlampau penat sebab kita sudah ambil slot yang kedua, ketiga yang sebelum-sebelum siang tadi. Mungkin kita tidak persediaan. Itu kita perlu maksudnya untuk kita jadi basker ni kita membawa diri kita sendiri. Jadi kita perlu muhasabah diri kita. Muhasabah diri. Itu yang pertama. Yang kedua tuh biasalah pandangan orang. Biasalah kita ni di Sabah ni biasanya dia akan terlewat sedikit dari segi kemajuan, itu dia akan terlewat sedikit dalam masa 5 tahun lah. Mungkin di Semenanjung sana 5 tahun basker sudah dipandang tinggi, tapi kita mungkin dalam 1 tahun 2 tahun kita masih merangkak untuk mendapat itu title, kita akan dipandang tinggi. Contohnya mungkin semacam sekarang di BKK sudah bagi kita permit. Itu adalah satu action yang bagus daripada kerajaan. Itu maksudnya kerajaan yakin bahwa basket ini adalah mungkin satu hari nanti dia akan menjadi ikon juga kepada Sabah. Mungkin kita tidak tahu perancangan kerajaan, tapi itu adalah satu signal yang baguslah bagi saya. Menyokong kita punya bakat ini, bakat kita nih. Jadi kalau basket, yang pertama yang kita perlu tahu, yang kita perlu kebal adalah muka kita. Muka kita. Sebab orang di sini kita tidak boleh fikir yang orang ni Sabah ni dia sudah menerima basket ni. Kita tidak boleh fikir macam gitu. Sebab kenyataannya adalah setengah daripada mereka masih menganggap kita ini sebagai peminta sedekah. Jadi maksudnya dia ada dua situasi di sini. Kita tolak yang di Gaya Street, yang Persatuan Buta tu kita tolak. Itu memang dorang patut ataupun dorang memang sudah wajar. Tapi ini cerita kita. Dia ada dua situasi. Sama ada you dapat bagus, you buat bagus, you akan dihargai oleh orang lain. Ataupun you tidak buat bagus, tapi you kena kesian oleh orang lain. Itu beza. You memang dapat duit, tapi atas dasar kesihan, bukan atas dasar you dihargai. Sebab kita basking ni, kita bukan minta sedekah, tapi kita jual bakat kita.
Kita tidak jual apa-apa, kita tidak modal apa-apa, cuma kita berbekalkan dengan kita punya bakat saja. Maksudnya basking ini kita menjual bakat kita. Jadi kalau you dapat hari ini, saya tidak mau ada persepsi yang ih kesiannya dia. Jadi kita bagi aja lah. Begitu. Bukan kita tidak boleh elak, tapi sekurang-kurangnya kita ada quality ataupun satu indikator quality yang mereka sudah perlu cakap, wah bagusnya dorang, begitu. Wih, nah bagus juga dorang nih. Jadi kita anulah, begitu. Jadi itu sebenarnya. Jadi kalau mau jadi Basker ni satu sejalah, mau tebal muka. Mau tebal muka. Memang itu mana-mana pun kalau tanyakan memang mau tebal muka. Tapi ingat ya, kita tidak paksa orang untuk bagi. Kita tidak paksa. Jadi kita buat sebab kita suka dan mungkin. Kalau di luar negara, oke, contoh kalau di Indonesia, dorang basking, dorang basking sudah jadi ada satu di level tertentu dorang basking sebab dorang mau mencari inspirasi, Bang. Tapi kalau kita nih masih lagi untuk mencari makan. Itu berbeza dengan dorang. Jadi maksudnya Mama. Kalau you rasa anak sana. Kalau you rasa ini adalah periuk nasi kita perlulah orang bilang tidak pun periuk belanga emas tapi sekurang-kurangnya dia cantik lah, Bah. Yang perlu yang orang bilang berbaloi lah orang bagi, maksudnya begitu. Maksudnya kalau kita diberi itu, kalau boleh, itu yang saya pikir. Kalau boleh jangan ada perasaannya, kesiannya, begitu. Maksudnya kesian itu bukan kita. Itu bukan kita. Yang patutnya adalah wow, begitu. Wow, itu yang kita mau sebenarnya. Jadi bagi pendapat saya, bukan juga kata-kata motivasi lah, tapi sekurang-kurangnya apa yang saya kongsi hari ini mampulah untuk membuka mata ataupun memberi kesadaran bahwa mungkin dulu-dulu, contoh dulu-dulu zaman Piramli bilang, apa tuh movie dia bilang kenapa kau tidak cari peguam, lawyer, bukan. Sekurang-kurangnya pada hari ini dengan bakat yang kita ada nih, macam Piramli, dia sudah tiada pun orang masih hargai. Maksudnya dia berterusan begitu. Maksudnya kita boleh. Mungkin kita tidak pakai baju kemeja macam orang lain pergi office. Mungkin kita tidak pakai kasut kulit macam orang lain kerja di mana-mana. Mungkin kita tidak begitu. Tapi sekurang-kurangnya apa yang kita kerjakan itu adalah yang kita cinta. Maksudnya sekurang-kurangnya kita ada kebebasan daripada kita punya perasaan sendiri. Itu yang paling penting sebenarnya. Itu kata-kata semangat saya, Bang. Semangat. Saya harap mereka ataupun ahli basker EMS take note dan ambil sebagai inspirasi kepada anda semua dan bilang orang, yalah berbasking ini pun tidak ada paksaan. If you want to be, bilang orang, bukan kita mau jadi champion, tapi kalau kau mau gila bakat atau kau punya passion tu pada satu tahap yang bilang orang kau akan puas hati, so buatlah yang terbaik selagi tidak menyejaskan apa-apa kepentingan yang lain lah, kan, terutama belajar dan sebagainya. Tetapi betul, peluang sebegini ini sangat bagus sebab pada saya theoretical dan practical ini satu benda yang berbeza. Jadi bila kita ada teori dan kita praktikkan dia, ada practical dia, dan kita punya lab itu melalui atau medium kita melalui seni berbasking ini, saya rasa bila kita once kita pergi untuk mendapatkan pekerjaan dan sebagainya selepas belajar menjadi satu bilang orang trigger, satu bekalan lah, kan. Once kau berminat teruskan, tidak, dia ada satu elemen soft skill yang akan membawa kita ke alam pekerjaan dan sebagainya. So kita layan satu soalan terakhir daripada Presiden sendiri, Cici. So dia mengatakan bahwa saya sangat berminat nih, kalau mau join ada yuran permulaan kah? Hihihi, saya bacakanlah hihihi. Okay. So mungkin satu dua jawaban minit sebelum kita akhiri kita punya sesi. Silakan. Oke. Sebenarnya untuk model hereditary management ni dia punya konsep memang sudah kita jalankan, cuma yang the real business kita belum lagi, kita masih dalam kajian lagi macam mana. Tapi kalau sekiranya mungkin EMS Basker nanti panggil kami pun mungkin untuk sesi coaching kah apakah, mungkin itu
itu adalah memang itu adalah, tapi untuk the radio telemanagement yang di luar sana, sebab saya di luar sana kita usuk asasnya sekarang ini belum lagi kita tentukan, masih lagi dalam kajian, sebab kita mau kaji dulu sekurang-kurangnya syarat profit itu terpenuhi. Syarat profit untuk keusahawanan sosial itu terpenuhi. Dia tidak apa maksudnya? Dia tidak merugikan, tapi dia menguntungkan. Mungkin tidak macam banyak, tapi kurang-kurangnya dia menguntungkan. Jadi kita masih untuk kita punya iuran ataupun kita untuk join ini kita belum ada kata putus lagi lah. Kita masih dalam kajian lagi, maksudnya begitu. Tapi kalau IMS minta bantuan, Jana akan segera datang bersama tim-timnya. Gitu. Oke, thank you Jana, satu penjelasan yang baik, dan saya harap menepatilah jawaban itu kepada soalan Cici. So sebelum kita akhiri kita punya slot, saya bacakan satu komen lah. Sebelum itu Cici ada beritahu lah, dia bilang thank you Kak bagi semangat untuk kami Basker. Okay, alright. Sama-sama. Kemudian Bro Langau. Ya, Bro Langau pun thank you bro, ini pun legend juga. Satu hari nanti mungkin kita akan panggil, sebab kita sebenarnya ada program sebenarnya dengan Bro Langau nih, tapi tertunda atas sebab PKP. So dia beritahu IMS kena konsisten dalam menyediakan platform ini pada tahun depan agar pelajar-pelajar dapat polish bakat mereka dalam music. Yes, of course. Sila bantu kami Bro Langau. Alright. Sebelum ini saya merumuskan secara overall, bilang orang secara general, mungkin Puan Jana ada sedikit, saya bagi seminit begitu, untuk mungkin ada kata-kata akhir ataupun harapan atau apa-apa komen atau bilang orang kepada Basker IMS ini. Silakan. Oke, sebelum itu saya mengucapkan jutaan terima kasih lagi kepada pihak UMS, terutamanya Basker UMS, karena sudi menjemput saya untuk berkongsi sedikit daripada saya, yang semoga bermanfaat kepada kamu orang semua lah. Dan yang baik itu datangnya dari Allah dan buruk itu datangnya dari saya. Saya memohon maaf sekiranya bahasa saya terkasar ataupun menyinggung perasaan mana-mana pihak, sebab itu bukanlah niat dari saya sendiri. Mungkin terlampau siok kan, terlampau siok bercerita pandai lepas bah. Jadi itulah. Jadi saya berharap kepada Anda semua yang berbakat di luar sana, kita sekarang mengalami satu krisis yang besar, di mana mana-mana pun terkesan, terutamanya dalam kita punya peluang pekerjaan lah maksudnya. Jadi jangan berpatah hati, jangan berputus asa. Sekurang-kurangnya bakat yang you ada boleh mampu untuk membantu Anda semua. Jangan risau, rezeki itu memang rezeki itu datang dari Allah, tetapi usaha kita itu perlu ada. Jangan sia-siakan bakat Anda. Jangan sia-siakan sedikit pun bakat Anda, sebab mungkin satu hari nanti you basking, ada orang lain nampak, mungkin boleh disunting kah, mungkin boleh dilamar kah, kita tidak tahu. Mungkin macam kali Basker, kita tidak tahu rezeki kita kan. Sekurang-kurangnya kita ada usaha untuk keluar. Kalau you di luar, di rumah saja, mungkin YouTube lah, oke lah YouTube lah kan. Tapi sekurang-kurangnya kita ada satu ikhtiar, kita ada satu inisiatif untuk berdepan dengan orang ramai. Mungkin kita disitulah sebenarnya apa yang best basking ini adalah kita dihargai. Orang tahu wujudnya kita nih sebenarnya. Itu yang paling penting, sebab kan bila contoh rasanya, bila saya menyanyi, orang tidak tengok, orang berdiri, tapi orang tidak macam menghayatilah. Menghayatilah. Saya rasa macam, kenapa nih, apakah saya nyanyi ini saya tidak sampaikan, ataupun saya punya begini-begini kah, saya akan cari korek balik dalam diri saya, apa salah saya begitu. Tapi bila orang ramai, wah tepuk tangan, bukan kita bangga tau, bagi saya lah bukan bangga, wah tidak, tapi ya Allah syukurnya ada juga orang hargai saya, macam begitu. Sebab saya nih, untuk saya sendiri lah, saya memang tidak berkeyakinan. Contoh macam Abang Jo mau bagi saya lagu, saya tolak pada permulaannya sebab saya tidak yakin dengan suara saya sendiri. Sebab saya tahu suara saya ini jenis yang tajam, orang susah mau begitu. Tapi oleh kerana terima kasih juga kepada Abang Jo, sebab dia nampak
Mungkin saya tidak nampak, orang lain nampak. Maksudnya begitu juga. Peluang yang ada, peluang yang sebenarnya peluang yang sepatutnya yang kita dapat ini sedang menunggu Anda di luar sana. Jangan diam-diam. Usaha, mesti usaha. Betul juga usaha. Tapi kita mesti yang orang bilang usaha tuh usaha di platform yang betul lah. Maksudnya di platform yang betul lah. Tidak perlulah orang bilang kalau boleh telus, telus itu yang paling penting lah untuk kita mengelakkan juga kita punya rasa down tuh balik, down tuh balik. Kenapa? Saya sudah cakapkan tadi, jadi itulah kata-kata terakhir dari saya dan terima kasih juga kepada keluarga saya, suami saya terutamanya, mama saya, ibu bapak saya, keluarga mentua saya dan kepada semua orang lain lah. Terima kasih karena tanpa mereka tidaklah saya begini sekarang. Tidaklah saya ada di Radu Telemanagement. Maksudnya ini ini bukan sekadar ide semata-mata, tidak. Saya tengah berusaha dan saya dibantu oleh Abang Jo untuk menjayakan program ini, untuk menjayakan di Radu Telemanagement. Mungkin daripada kekangan kita punya pandemik nih kita ada terlambat sedikit lah. Kita punya pergerakan tuh agak tersekat ataupun terhad sedikit. Jadi dia ada efek sedikit lah. Jadi maksudnya begitu. Saya perlu sokongan daripada Anda semua. Jadi sekian, terima kasih. Terima kasih Abang Jo, terima kasih Gloria. Terima kasih Cici. Oke, so terima kasih banyak-banyak juga lah kepada Puan Jana atas perkongsian pada malam ini. Dan saya rasa ini adalah satu bilang orang satu usaha ataupun satu tindakan boleh kita kembangkan dari segi networking, dari segi kolaborasi dengan pihak ada pun Gloria. Ada bang dengan pihak Universiti Sabah Klub Basket YMS. Mau menanya lambat sudah itu. Mau nanya lagi kah? Habis sudah Glo. Oke, jadi satu usaha yang bagus lah. So kita tidak mau kita tidak mau membazir bakat-bakat kita ini. Kita mau mengurus bakat kita ini dengan bagus. Kita mau mengurus supaya bakat-bakat ini boleh pergi jauh as long as selagi mereka berminat untuk bilang orang berkecimpung dalam bidang ini dan sebagainya. Bukan saja benefit dia tu pada apa yang diminatinya, mungkin dari segi mungkin dia mau berbasking dan sebagainya ataupun mungkin dalam bidang kerjanya masa depan. Dan saya rasa ini bukan satu bilang orang kolaborasi yang ad hoc, tetapi ini adalah satu long term punya connection lah, networking di antara pihak Klub Basket YMS dengan pihak The Radu Talent Management. So, supaya kita akan lebih banyak lagi mengadakan aktiviti-aktiviti program bersama. So itu kita punya concern dan pada masa yang sama kita dapat membantu bakat-bakat talent-talent kita yang ada nih, ahli klub basket ni untuk keluar daripada zon selesar, dari kepompong bilang orang situ-situ saja kan. So mungkin dari segi bila mereka terlibat dengan program-program yang dijalankan oleh The Radu Talent Management ini akan membuka lagi luas minda dan flexibility mereka untuk berada di hadapan, terutama yang dalam konteks berbasking lah, seni basking ini suatu hari nanti. So itu saja daripada saya sebagai bilang orang mewakili klub basket ini bisa Sabah, dan jutaan terima kasih kepada pihak Puan Jana Idrus dan tim, khususnya The Radu Basket dan juga The Radu Talent Management atas kesudian untuk berkongsi satu informasi ataupun satu ruang ataupun medium yang bagus untuk ahli-ahli klub basket YMS berkembanglah suatu hari nanti. So saya mengharapkan agar kerjasama ini tidak akan berakhir setakat malam ini saja, dan kita akan buat susulan-susulan seterusnya di masa-masa akan datang, insyaAllah. Dan saya juga sebagai moderator malam ini mohon maaf di atas mungkin jika ada salah dan silap kata dan sebagainya, mungkin kesilapan teknikal di awal tadi itu membuatkan Anda tertunggu dan sebagainya, saya mohon maaf. Dan saya anggap, sebelum itu saya 2-3 saat lah, saya ada dari Tio Chai ni, saya sharekan hidup basket niat saja untuk menghibur, insyaAllah okey tu, automatik
kita akan mau buat yang terbaik. Thank you Kyo Chai, thank you. So itu saja daripada saya, dan saya doakan Puan Jana Idrus dan tim dan juga entiti-entiti yang mendasari perjuangan muzik seni Basker dan perniagaannya akan terus sukses di masa akan datang, dan kita akan terus bekerjasama untuk membantu mereka, khususnya belia-belia yang berbakat ini, untuk bilang orang terus berkembang dari segi apa yang mereka minat dan sebenarnya dalam konteks Basker ni lah. So itu saja daripada saya. Sekian, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, thank you Glo. Alright, thank you Punjana. Alright.